Ilaatigut tusarparsi Jensi arnamik naapitserusulersimasoq. Aammalumi isumaqatigiissuteqarfigivaa arnaq nalunngisani Stellamik atilik. Tassa isumaqatigiikkamik ikinngutigiinnartik killilimmik. Takussagamikkugooq kingorna qanoq pisoqarumaarnersoq. Ilanngulluguttaaq tusarparsi Maren Københavnimi atugarlioqisoq. Ilaatigut imaaliorpoq allaat eqqarsalersimalluni imminut akiginnarniarluni erninnguani pinerullugu nerisassaqanngimmat. Imannallu nangippoq. Kingumut Maren pakatseqqippoq. Angut inuusuttoq kusanartoq qiimarpasissoq nalliutilerpoq. Qanoq iliornissani nalugamiuk iniminit nikinngilaq, qanorli pisoqarnissaanik naalaquloqaluni utaqqiinnarluni. Utaqqisaa tikiukkaluarpoq. Nalunanngilarlumi takugaluaraa. Unikaallagaanili aamma saneqqutinnarpaa. Qanormitaavaaku iliortartut, soormitaavaana qiviarumanngilaannga. Niaquani eqqarsaasarpassuit kaavilerput. Taamaaliortarsimanngillat. Taamaalillusimmi utaqqisarsimagaluarpata arlaata tikerisimassagaluarpaanga. Sulili unnuppallaanngilaq atagu iluatsitsissagunarsunga. Tassani uninngajuaraluarmat aggersoqangeqqinngilaq. Aqquserngup anigguani aqqusinermi annerusumi qaamasumi inuppassuit angallakkaluarput, aqqusinerli taanna taartoq quilertagisutut pullavigiumanngilaat silaqquataaginnarlugulu. Tassani uninngeqqikkaluarami aggersoqaqqinngimmat pakatseqaluni angerlamut aallaannarpoq, ingerlaannarlunilu najukkaminnut iserluni. Unnuaq taanna sininniaraluarami ikiarsiusaannavippoq. Tumanngoqaaq erninngualu kaannermit qiajuaannarpoq. Ullaanngoriartuleraa nipaalleriarmat kingumut eqqarsaatini katersinnaalerpai. Najugara taanna ajorsimavoq, allamut misileeqqittariaqarpunga, imminut isussualuffigaaq. Unnugu sissap tungaanut orpilimmut ingerlasariaqarpunga, aningaasartinnangalu uternianngilanga. Aalajangernerata eqqissiallatsippaa, erinarserianngitsorlu sinilerpoq. Ullorsimalera aatsaat iterpoq. Kaattoriorsuuvoq. Timiusiat panernikualunnguit sumit tamaanga katersukkani imermut kissartumut aqillutsillugit nerivai, ilannguilu ernerminut tamussiutsillugit. Ullup ingerlanerani kaannini artungajavippaa. Imiinnarmillu tumanngoortarpoq. Kaannera malunnarunnaarsimatsiarluni artornarseriaannarluni takkuteqqittarpoq. Ivianngiisa muli imaqanngitsut milunneqarsimanermit qasilitsuinnaapput, asulu ernera eqqissisimanngilluinnarpoq. Ulloq naasasorujunnaarlugu kiisami naavoq. Unnuppoq taarsillunilu. Misileeqqinnissarlu tullinngorpoq. Erni sinileriarmat kingumut aneqqippoq. Massakkut sissap tungaani orpiit akorngi eqqarsaatigisani orniinnarpai. Sila pujorujuppoq isseqaranili. Qulliit uernarput pujoorsillutillu. Niui nukeqanngillat, niaqqeringaarmallu tusinerliuallattarneri tamaasa niaqua kaatarsuarmit kaanneqartuusisarpoq. Soorlumi tassa saarngi tamarmik sequtserneqarpaluttartut. Suli ingerlaniaasaarluni uissanngulersarpoq merianngulersarlunilu. Taamaaleraangami illorsuit innaannut napasunulluunniit iigarluni silattortertarpoq, aaqqiimigaangamilu ingerlaqqilersarluni. Kiisamilu taamaalluni ornikki tikippaa inigiumasaminullu pilluni. Sila issaasakkaluaqisoq ullut tulleriit iluamik nerisimannginnami qiiaqqajaasorujussuuvoq. Maannalu unitsiaannarluni qangali qiialereerpoq. Pisuaqisarluni uunnassaarluni qinerlunilu tassaniitsiartoq angut inuusuttuugunartoq aqqusinermit pulammaappoq. Sukkassaaranilu aqqusernup illuatiguulerluni. Nakkunniartillugu ataasiinnaajunnaarsorusarpaa silassorissarlunili uisorseriaraangami suli ataasiinnaasoq paasilersarlugu. Meriannguvoq inuummarloqalunilu. Ilami taartingajassimasutut imminut malugisimaniarpoq. Sapiillisaarniarporli. Ernerami namminerlu perlertariaqanngillat, pinngitsoorani aningaasarsisariaqarpoq. Aajuna angut aanaralaakasik. Qularnanngitsumik aningaasarpaalussuarnik kaasarfimmioqarpoq. 10 kroniinnarluunniit pissarsiarisinnaagaluaruniuk taava aqagumut aqaguagumullu inuussutissaqalissagaluarput. Taama eqqarsaruttortoq angut taanna aamma qaangiutiinnarnialerpoq. Nalunanngeqaaq isigigaluaraa ilassinngilaali. Arriillisimaatsiarluni aqqusineq napillugu akimut ikaalerpoq. Maaranip uninngavia sarsutsiarlugu aqqusinermut allamut qaamanerusumut anillakaakkiartulerluni. Maaranip massakkut qaangiussiinnarusunngilaa. Angut taanna pissarsiarisariaqarpaa, pilliivigisariaqarpaa, aningaasaajartariaqarpaa. Uninngavimminit avalassaarpoq tuaviuallallunilu naapikkiartulerlugu. Iluatsillunilu suli qaamanermut anillakaatinngitsoq angulerpaa. Tikilluinnaleraluarlugu merianngusorujussuanngorpoq, isigisaalu tamarmi kaavilerpoq. Suli isigigallartillugu isussuarpunnini tusarpaa: Qaa, tassa, tassa. Qiviartorlu takullugu oqortuinnarmut pulasoraaq ilisimajunnaarlunilu. Ilitserilerpoq inimi allanartumi nalalluni. Angut inuusuttoq kalaalerpasissoq qallunaarlu sanianiipput. Sumiittungaana, susungaana? Maaran uippallersimarpalulluni aperaaq inginnialerlunilu. Kalaallip angutip eqqissisartutut taliatigut attupallappaa oqarfigalugulu: Kiisami iterputit, eqqissisimaniarit. Iluaallersutit naammattoorlutit maanga illutinukaakkakkit kalaallit illuannut maani tassani nalagutit. Taama oqartorlu qallunaaq ilagisaat kalaallimut oqalulaariarluni anivoq. Maaran erniinnaq angerlarnialerpoq ajorunnaaramigooq. Atisalersulersoq angut alla aamma inuusuttoq matukkut puttuppoq oqarlunilu: Ittunngooq qularutigilaarumagaluarpaasi. Angutip aapparisami ilagaluni ajoqersuukkaani matut ilaata silataanut pipput kasuttoramillu iseqquneqarlutik. Angut utoqqasaaq allaffimmi issiavoq inussiarneqalunilu ingeqqullugit. Taava Maaran saaffigaa oqarfigalugulu: Nakorsap oqaloqatigeqqummatit Frederillu oqaloqatigilaarniarlusi maanga qaaqqutippassi. Taava aappaa saappaa aperalugulu: Illit arnaq una maanngaassimavat sumiuna siumorakku? Strandvejip eqqaani nipaatsimi perpalummit qimaasimaartillunga takulerpara arnaq qallunaajunngannguatsiartoq aqqusernup sinaani uninngasoq. Soqutiginagu ingerlaannarlunga qaangilerlungalu malugilerpara orlungajalluinnartarluni tunginnut avalassaartoq. Isumaqarpunga atakoortoq. Kinguninnguannut perpallallunilu isussuarpalunnera tusarpara oqaasiili paasinagit. Qiviarakku orlulluinnalersoq takullugulu pissiffigaara uppinngitsorlu angumeratugu tigullugu. Tiguginnilu talinni ilisimajunnaarpoq. Siullermik aalakoorsorigakku soqutiginngikkaluarpara aammami sumiussusia iluamik ilisimaqqissaannginnakku. Misissorlualerakkuli uattut kalaaliussasoq pasitsaappara aalakoornngitsorlu malugalugu tipeqanngimmat aalakoortullu pissuseqarani. Ilisimanngitsoq nakkutitsiarlugu isumassarsilerpunga nunami maani takornartami immaqa atugarliuuteqarsimassasoq. Oqaatsit nalullugit ilisarisimasaqarani ikinnguteqaranilu. Taava tamaanga peqqaarnera kiinnama saanut pimmat qamutit saneqqutilersut unitsippakka maanngaallugulu. Ajunngilaq, angut isersimaffiat iluarinnippasilluni sikisarpoq. Tassa ajunngivissumik iliorsimavutit. Taava maaran saappaa oqarfigalugulu. Nakorsaq oqarpoq kaannguatsiartutit, neerusuppit? Maarannip ilua eqilerpoq akinerlu sapilerluni. Erninnguani eqqaaleramiuk qullii kuulerput kakkissarfini amuaa manittulerlunilu. Forstanerip tuppallersapallappaa qinnuigalugulu erloqissuteqaruni erloqissutini tamaasa oqaatigeqqullugit sapinngisaminik ikiorniassagamiuk. Tassagooq suliffia kalaallit Danmarkimiittut ikiorniassallugit nunami maani takornartami ajunngitsumik inuusinnaaqqullugit. Maarannip qamuuna erloqissutini sivisulaartumik sorsoroorlugit erninnguani, uini, perlilernini soorlu tamaannarnini tamaasa oqaluttuarai. Oqaluttuani naammagu forstaneri sikigalluni nipaammersutsiarluni massippoq oqarfigalugulu: Qujanaq, isertuunnanga tamanik paasitikkamma. Frederik oqaatsini malitsiinnarlugit aappaa saappaa. Tuaviorlutit nerisassaannik igasumut oqariartuutipallanniaruk, inerpallu taxanut sianerlutit erninnguaq aaniarsiuk, maaniikkallassapput. Maaran qujaniassasoq qutsavigeqqunngitsutut assani qullarlugit aalatilaarpai ornillugulu inussiarnaqaruni ikinngutinnerpasissumik tuviatigut patilaarlugu oqarfigalugu: Neriartoqasuarniarit, ineruit erninnguit aariarlugu eqqissillusi maaniikkallassaasi. Annilaagassanngilaatit, uanga ikiussavakkit. Maarannikkut aneriarlutik neriartupallapput, inerniarlutillu nukappiaraq aallugu aallarlutik. Unnuk taanna inimut ajunngitsumut erninnguanilu kaannatik innaramik Maarannip uummataa qujaniarnermik ulikkaarpoq. Forstanerimmi oqaasii naapertorlugit ikiorneqartussanngorput. Qujaginerpaassaasali ilagaat tamaani inuit oqaloqatigisinnaasani akornanniilerami. Taava qanorluunniit oqalussinnaalerpoq. Aqaguani unnuleraa forstanerimut qaaqquteqqippoq. Isermat oqaloqatigitsiarlugu kalaallit illuanni akissarsiaqalaarluni kiffaasinnaanerarpaa. Tamaani ineqarluni nerisaqarlunilu uvianit tusaaqarnissami tungaanut. Forstanerip oqaasii Maarannip iluarilluinnarpai. Qanorlu ittumik oqaasissaqalerpat nalunaarfigiinnaqqoriarluni qutsavigeqqillugu qimappaa. Ulloq taanna aallarniutigalugu Maaran kalaallit illuanni kiffatut inuulerpoq. Sungiussilerluni ileqquni nuannaartoq asanartorlu kingumut ileqqorilermagu tamanit nuannaarneqalerpoq asaneqalerlunilu. Tamatuma kingornatigut Maarannimut ullut nuannersuinnarmik ingerlapput. Ilaannerujussuaq ilinniartut arnat ilaliullugit filmeriartarpoq. Ernera alliartulertorpoq tamanillu sammineqalerluni. Juullip nalaani uiminit tusaaqarnissani anilaanngisaraluarpaa, ilami uiminut uternissani sutut qununartutut eqqaasaannarpaa. Kisianni ullut taakku aamma qaangiutiinnarput, sunnguamillu tusarliuttoqanngisaannarpoq. Poorski nalliuppoq aammalu tusarliuttoqanngilaq. Naggataata aqaguani forstanerip allaffimminut qaaqquserpaa. Allaffia ornileramiuk anilaanganermit tupissimasutut ippoq. Uviata uteqqunerlugu. Imaluunniit forstanerip sulinera naammaginagu soraarsinniarnerlugu. Soraaquppanimi sumunnassava? Naalliunini eqqaaleramiuk forstanerip matuata silataani iserneq sapilerluni uniinnaraluarpoq. Sapiisaqqipporli kiisalu matua kasuttorlugu. Iseqqumani iserami ilimagisani takuaa. Aarit nuannaarpalunngilaq. Ingeqqummani ingippoq. Toqqaserlersimaqalunili. Forstaneri ukisitsiarluni qiviarpoq oqarlunilu: Maarn ajoraluaqaaq. Uippallernermit nipini sajuttoq aperivani tusarpaa: Ilaa soraarsinniarparma? Naagga. Aliasuppalunini allanngortinnagu akivaa. Kisianni nipangersimalertulerpoq. Nipaalsimatsiarnerali minutsi ulikkaarnaguluunniit sivisussuseqannguatsiaraluartoq Maarannimut naassaanngitsutut sivisutigaaq. Kisianni ajoraluaqaaq, forstaneri nangippoq. Uivit ilaqutaanit nalunaarfigineqarpunga ilisimateqqugaatsit ippassaq unnuami uviit inimini illuinnarsiummik aallaaneqarluni toqunneqarsimasoq nassaarisimagaat. Politiillu paasiniaramikku paasisimavaat qallunaap arnap ikinngutaata ningaallugu aallaasimagaa. Kapitali 16. Jensi Stellalu ikinngutigiittut akuttunngitsumik imminnut naapittarput pingaartitaminnillu oqaloqatigiissuteqartarlutik. Oqaloqatigiittarnerisa ataatsimut qilersoriartuinnarpai ungajoqatigiitsikkiartuinnartillugillu. Sumiluunniit nalaatsortumik imminnut naapikkaangamik saneqqutiinnarsinnaanngillat. Unittarpulli qungujulaqalutillu oqallisilertutsiarlutik aatsaat qimaqqittarlutik. Upernassaleraa unnuit ilaanni Stella iserpoq Jensilu qatikkiaqatigiumallugu ilaseralugu. Ingeqqusinnarlugu allaffimmi akianut ingimmat Jensip eqiasuppasilluni qiviarpaa aperalugulu: Stella, suna eqqarsaatigisoraajuk? Asukiarluinnaq. Taamangaasiit ilisimaqqissaarniarputit? Naagga. Ilisimaqqissaarnianngikkaluarpunga paasisinnaanngikkigaana inuppassuit aliikkutassaaleqillutik oqartarmata ullorlu sivisunaarneqartarlugu. Sumik suliassamik kissaateqarfigineqarunik oqartarput, aliikkutaralugu taamaaliussaanga. Uangali immaqa inuusunnerma suliumattoornermalu ukiui naleqqersimalerakkit piffissaq amigarinnarluinnarpara. Taamaattumik ilaanni sumut piumasarsulaarfissaraluannut allatut ajornartumik uannut naaggaarfigisariaqartarpunga. Ilaannilumi ornikkumallugu eqqarsaatigisimasaraluara piniarnanga puiunnartarsimallugu. Taamaattumik isumaqartarpunga inuk eqiasuittoq inuunermini avaanngusussalluni periarfissaqanngitsoq. Ilumuunnguatsiarputit, Stellap akivaa. Inuunermi suliassat nungussanngillat. Inullu suliassaarutinngisaannartarpoq. Pingaartumik illumi ittuusoq ningiusorlu ingerlalluarusukkunik suliassaaleqilinngisaannassapput, tamannalu pillugu avaanngusulinngisaannassallutik. Nalunngilatit inuit assigiinngitsut marluusut, Jensi nangippoq. Arlaat piumasartik malinnarlugu inuusut, arlaalli silaqassusertik atorlugu inuusut. Piumasartik malinnarlugu inuusut naleqqiuttut kisiisa isigalugit malippatigit, silaqassusertik atorlugu inuusut naleqqiuttut tamakku ikkivigitinnagit inuunermut qanoq sunniuteqarumalerumaarnissaat eqqarsaatigeqqaartarpaat, taamaalillutillu ilamik qiimaqalutik issoqarfigisaat nakkutinnariarlugit tunuinnartarlugit. Uangami paasinninnera naapertorlugu oqarumagaluarpunga ima: Siumut qinerneq tamanit pingaarneruvoq. Inuunerup sorsugassarpassuit nassataqasarpai, Stella oqarilerpoq. Sarsuajuartut tamarmik kajungernaqalutik qaaqqusipput ilaserlutillu. Tamarmilli kusanartuinnaanngillat. Ullut ingerlanerisa qillarlersittarpaat, Jensip nangippaa. Uatsilaaq, suna ininngilanga, Stella qungujulalluni oqarpoq nangillunilu. Sorsugassarpassuaqarpoq, inuunerpullumi immini sorsunneruvoq. Inuutissaqarumalluta sorsuppugut, taannaannaanngilarli. Pikkorissunngorumalluta sorsuppugut, suulluunniillu pillugit tamatigut sorsuppugut. Isitta saani sarsuasorpassuaqarpoq. Ilaat assigiinngitsuusaarpagut arajutsinaveersaarlugilli. Iluatinnartut nalliuppata noqinniartigit atorfissaqartikkatsigit. Atorfissaqanngitsulli imminersuit. Tamakku qinigarinngilagut. Aap, ilumoorputit, pingaartilluinnarangaraali maqaasisoraara, Jensip qungujulalluni oqarfigaa. Suna? Stella eqqarsarpalulluni aperaaq. Tamanit naqisimaneqannginnissaq anguniarlugu sorsunneq. Taanna ajornartorujussuussaaq, Stella akunnattuungalluni oqarpoq. Uanga taama isumaqanngilanga, Jensip akivaa. Pikkorissuugaanni, tamatigoortuugaanni naammappoq. Pikkorissoq kisimi kiffaanngissusermik nanertorneqarsinnaanngitsumik pigisaqarpoq. Inuillu tamarmik pikkorissuusinnaanngillat, tamatigoortuusinnaanngillat. Taama oqarumasoqarpassuaqartarpoq, tamannalumi ilumoortoqaraluarpoq. Illilli taama oqarnissat ilimagisimanngikkaluarpara. Jensi mitallerpalungajattumik qungujulluni qissimingaarpoq. Sooq taama oqarpit? Uanga isumaqarama silarsuarmi ajornartorsuaqanngitsoq ajornartutullu oqaatigisinnaasaraluagut misiliumannginninnatsinnit pissuteqartartut. Inuppassuit naammassiniagassaq mersernartutut isigunikku takuinnarlugu ajornaqaartarpaat. Suliarisinnaalerumalluguli misilittuartaraluarunikku suliassatut allatut suliaasinnaassusia takusinnaalissagaluarpaat. Inuimmi ataasiakkaat naammassissinnaasaat allanuttaaq ataasiakkaanut naammassineq ajornartuunngisaannarpoq. Nikalluinerput, mersorusuinerput, inuulluarumanerpullu eqiasitaarnerput angusassaraluatsinnik angusinngitsoortarnitsinnut kisimi pissutaasarpoq. Ilumoorputit Jensi, Stella paasisaqalerluni oqarilerpoq. Suliassaq sunaluunniit merserilerlugu peqqumaasiussinnaasarparput, Erniinnaq eqiagilerlugu naggataatigullu ajornaqaaginnarlugu. Ooqattaarluguli ilaannanngualuunniit suliarilaarniarlugu aallartittaraangatsigu ilimagisatsinnit ingerlalluarnerujussuusarpugut mamasiinnarlugulu allaat inertarlugu. Taamaavippoq, Jensi tulluusimaarpalulluni akivoq. Taamaattumik piffissaq tamaat asiusinnaveersaarluinnartariaqarpoq. Piffissaq sivikitsunnguarluunniit asuliinnartinnaveersaartariaqarpoq, sungiusarnermullu assigiinngitsunut atorlugu, Stella oqaqqippoq. Taavami unnuk manna illit qatikkiarniarit. Uanga pikkorissarumallunga tamanillu nanertorneqarumananga inooqatinnullu nanertugaajumananga piffissamineq taanna atorniarpara, Jensip peqqusaarfigipajaarlugu oqarfigaa. Naamerluinnaq, oqaloqatigiinneq taamaattoq inuunittut erligisigaara qimannianngivippakkit, Stellap akivaa nangillunilu. Uangattaaq tamanut pikkorissartuinnarniarpunga, pikkorissummi iluanaaruinnerupput. Oqaasitoqqat ilisimavatit. Kiammiullutit neqissarsiussaatit. Sulili erseqqissarumagaluarpakka oqarlunga: Inuuneq tamaviaarfiginiaruk, pikkorissarfiginiaruk, taava inuussutissaqassaatit. Allattaaq inuussutissaqartissavatit, Stella qungujulalluni naggaserpaa. Qanoq ilillugit? Anersaakkut inuussutissaannik tuniorarlugit, nipaatsumilluunniit maligassatut isigititsillutit. Taamaappormi inuk ataaseq pisullualerpat amerlasuut pisukkumallersarput. Taama oqarlunilu Jensi sikivoq. Nipaatsiarlunilu nangilluni: Ataaserli orluppat allattaaq quaqqisaalersinnaasarput. Orlunaveersaarusinnaraluaqaaq, Stella aamma sikivoq anersaamillunilu. Ilungersortulli kisimik pisulluarsinnaasarput. Aap, inuit silaqassertik atorlugu inuusut, kisianni taamaattunngorniat aqqutaat sivisoqaaq, Jensi anersaamivoq. Ila taamaattunngorusunnaraluaqaaq. Oqaluttuunniannga tamanna qanoq ilillugu qanillattortariaqartoq, Stella alapernaasaqaluttuinnarpoq. Oqaatsit marlussuit atorlugit tamanna oqaatigisinnaanngilara. Naannerpaamilli oqassaguma siunnersorumagaluarpakkit ima: Isitit atukkit, nunaqqatitit isigikkit, naapittagaat eqqarsaatigisakkit. Utoqqaat torersut ilinniarfigikkit. Ilaanni kiserliortariaqartarit. Anersaakkut inuunikkut nakuillissutaasinnaasut qissiminngilluinnakkit. Sulili nukittuninngorumallutit sungiusartarat. Taava immaqa aqqut ikkiviartulissavat. Pisunniaraluartulli ilisimasatta ilaat orlusarput taamaannartarlutillu. Taamaappummi, Jensi akuersaarpoq nangillunilu. Tamatumunnga inooqataasut nanortuisarnerat aamma assut sunniuttarpoq. Inuk orlusoq anersaamigut sangisuujunngippat nunaqqataasut illaatiginninnermikkut nanortugarilersarpaat. Morsukkiartuinnartarlugulu. ilinniartuartarput siullernernillu mianersornooqalutik ingerlaqqilersarlutik. Aap, taakku pillugit qanoq oqassaagut? Tusarnaareerparput atuagaq nangeqattaartoq Jensi immikkoortoq 24. Atuagaq sorsunnersuup kingulliup nalaani sorsunnerullu kinguninnguani pisimasunik tunngaveqarpoq.